Helo, enw fi Steff o gwmni Sgiliau. Ni fel arfer yn darparu gwersi addysg gorfforol yn ysgolion cynradd ar draws Gorllewin Cymru. Ond am y cwpl o wythnosau nesaf, mae Cleo a fi'n mynd i arwain chi trwy gweithgareddau byddwch chi'n gallu gwneud gytre. Ni jyst dechrau gyda twymo lan yn rili gloi. Newn ni jyst cilchoedd mawr gyda'r breichau. Ymestyn reit nôl a mlaen. 3, 2, 1. A wedyn nôl. 3, 2, 1. Newn ni tynnu'r braich yn gros. Siglof off. Braich arall. Siglof off. Un ar gyfer y cefen a'r ystlys. Byddwn ni'n defnyddio gwahanol lefelau heddi. Byddwn ni lawr, byddwn ni lan, felly mae'n bwysig. Ochr arall, byddwn ni'n twymo lan y cefen. A jyst rhywbeth i codi ceriad y galon yn rili gloi. Redig ar y spot. Barod Cleo bach yn gyn. Go! 3, 2, 1. Da iawn. Ar a fi nôl lawr. Newn ni un bach arall. Barod. Go! 3, 2, 1. Da iawn. Good, reit. Ni'n mynd i fod yn defnyddio'r ber heddi. A ni'n mynd i fod yn ei gweithgareddau gwahanol sy'n mynd i gobeithio datblygu sgiliau. Nawr mae croeso chi ddefnyddio pêl crwn, pêl rwyd, pêl drod. Gallwch chi ddefnyddio pêl rygbi. A allwch chi hyd yn oed defnyddio papur tŷ bach, gan obeithio bod gyda chi ddigon yn y tŷ. Felly, ewn ni'n syth mewn fe, ni'n mynd i weithio am 20 eiliad ac yn mynd i gorffwysio am 10 eiliad. So, ar ffurf Tabata. Felly, ni'n gweithio am 20 eiliad a ni'n cael 10 eiliad o orffus. Bydd 8 gweithgaredd, wedyn byddwn ni'n gwneud 8 gwahanol. Oce, nawr te. Barod, ddechrau gyda toe taps o'r blaen. Felly pêl lawr, a ni'n mynd i ddechrau'n araf. Os yw hwnna digon rhwyd i chi, allwch chi ddechrau cyflymu lan. Cadw'r pen lan os chi'n gallu. Allwch chi symud y bêl nôl, allwch chi symud y bêl mlaen tymor bach. Da iawn. Good. Yr un nesaf. Ni'n mynd i fod yn bwngso'r bêl o ochr i ochr. Felly, nôl ymlaen, gyda pêl rygbi jyst o'ch blaen chi. Os chi'n gallu, allwch chi dechrau symud nôl ymlaen, Cleo. Symud i'r ochr. Da iawn. Yr un peth gyda pêl rygbi, jyst mynd o ochr i ochr. Yn amlwg, mae pêl crwn yn mynd i fod yn rhwyddach na pêl rygbi. Os ych chi wedi dewis defnyddio papur tŷ bach, yr un nesaf newn ni cwpl gyda hwn. Ni'n mynd i ddechrau gyda'r penglin. Felly, o un penglin i'r llall. Allwch chi hefyd symud mlaen i'r trad. O'r penglin, ysgwydd, sawl peth, sawl pêl, lan i chi. Yr un nesaf ni'n mynd i wneud, ni'n mynd i fynd rhwng y coesau. Felly, byddwch chi'n gallu rolio fe rhwng y coesau i ddechrau, neu, os chi'n teimlo bach fwy hyderus, byddwch chi'n gallu mynd nôl trwyddo. Felly, ar gyfer rhai o chi plant ifanca, falle bod hwn bach yn anodd achos bod eich dwylo chi bach yn bach, byddwch chi'n gallu gwneud e ar y llawr, ar gweddill, byddwch chi'n gallu gwneud e ar ei hena, allwch chi gobeithio mynd tipyn yn fwy cyflym. Da iawn. Tebyg yr un oedd gyda ni ar y dechrau, y toe taps, ond dro hyn, ni'n mynd i symud o ochr i ochr. Barod? Un cwrs ar y top, a ni jyst yn symud o ochr i ochr. Os chi'n mwyn y rafi fe lawr, twtch yn y canol, a wedyn fel ych chi'n dod yn fwy cyfarwydd, chi'n gallu symud nôl amlan. Hwna'n dda ar gyfer eich cydbwysau chi a symud nôl amlan. Yr un nesaf sydd â ni, ni'n mynd i fod yn symud y bêl i'r papur o gwmpas y corff. Nawr to, pe na chi ifanca, byddwch chi'n gallu pwyso'r bêl yn erbyn y corff. Pe na chi sy'n bach yn henach, felly bod chi'n gallu symud eich cefen, symud eich ystlys o gwmpas, a byddwn ni'n gobeithio bod chi'n gallu mynd yn eitha cyflym.
Ydych chi wedi newid ochr, a'r un peth â chi rai fanca, bwysig ymarfer y ddoi ochr. Nawr, gyfer i nesaf, ni'n mynd i fod yn symud lawr i'r llawr. Felly yn bel, neu tybed sydd â chi ar y llawr. 2 law, 1 bob ochr. A ni jyst yn mynd i fod yn symud o 1 ochr i'r llall. Nawr, tybed os yw'r clio yn gallu cydbwyso 2 law ar y bel. Mae hwnna'n rili gweithio'r canol chi, rili gweithio'r coch chi, trwy'ch cefn chi. Da iawn, really good. Allwch chi fynd nôl wedyn i wneud nôl ymlaen. A'r un ola sydd â ni yn y bloc hyn, taflu a dal rhwng y coesau. Felly, dechrau 1 llaw o blaen at ôl y cwrs, a mae lle chi trial dal rhwng y coesau. Os ych chi eisiau, chi hefyd yn gallu gwneud hyn. Dechrau ar y gwylod, taflu fel lan, fel bod chi ddim yn gallu gwneud mor gloi. Felly, nôl lawr a lan. Good, felly, na'r 8 cyntaf wedi wneud. Ni'n mynd i symud mlaen nawr a ni'n mynd i wneud 8 gwahanol. Ar gyfer yr 8 weithgaredd yma, bydd angen pêl drod neu pêl rwydd yn chi. Ni'n mynd i fod yn gweithio ar bwmso, taflu a dal. Ar gyfer yr un cyntaf, bydd angen i chi symud y bel o'r llawr lan i'ch ben eich pen mor uchel a gallwch chi. Felly, lawr i'r llawr, breit lan. Lawr i'r llawr, breit lan. Unwaith chi'n gyffyrddus â hwnna, allwn ni ddechrau mynd lawr am squat, taflu a dal. Cadw i'ch ben eich pen chi, a fel ych chi'n mynd lawr, symud y bel lawr da chi. Da iawn. Ar gyfer yr un nesaf, ni'n mynd i fod yn mewn i'r plank. Rhywbeth tebyg i fel wnaethon ni yn y set cyntaf, ond ni'n mynd i fod yn symud y bel o 1 ochr i'r llall. Dim angen rolio fe'n galed, nôl ac ymlaen. Hefyd fel oedd Clio wneud yn yr un cyntaf, allwch chi roi y 2 law ar y bel. Neu jyst symud e nôl ac ymlaen. Da iawn. I'r un nesaf, ni'n mynd i weithio ar yn ochr fe neu chwith. Fe chi'n ei gyntaf, byddwch chi'n neud yr ail un ar ôl ni. Bwmso, 1 ochr. Lawr i'r pengliniau. Lawr i'r penôl os chi eisiau. Nôl lan. Fel chi'n aros lan, bwmso'r bel ychydig yn fwy caled. Nôl lawr. Nôl lan. Da iawn. Un peth nawr, ond gyda'r ochr arall. Mae'n naturiol bod chi'n mynd i gael 1 ochr sy'n gryfach na llall, so mae'n bwysig bod ni'n ymarfer y 2 ochr. Felly, taw chwith fi ddim fel arfer mor gryf, ond mae'n bwysig bod ni'n ymarfer. Nawr, chi'n gallu mynd yn holl ffordd lawr fel Clio, brilliant. A wedyn, nôl lan. Symud trwy y gwahanol lefelau. Da iawn. Yr un nesaf, ni'n mynd i fod yn bwmso'r bel isel o flaen ni. 1 llaw i'r llall. Os chi'n teimlo digon o dengys, trio bwmso fe rhwng y coesau mewn rhif 8. Mewn ffigur o 8. Neu jyst symud yn ôl ac ymlaen. Hwna'n un bach eitha heriol. Ar gyfer y 3 ola, ni'n mynd i fod yn defnyddio wal. As ni'n fod yn defnyddio gwahanol lefelau. Clio nôl ymlaen gyda 2 law gwrth yna. Da iawn, felly mae mewn hanner squat fyna. Allwch chi fynd lawr ar eich pengliniau chi. Taflu a dal gyda y 2 law. Allwch chi hefyd defnyddio'r llawr. Llawr erbyn y wal a nôl. Be, diolch. 2 bach arall i fynd. Ni'n mynd i ddechrau hon gyda symud o ochr i ochr yn defnyddio y 2 fraich. Felly o 1 ochr i'r llall. Eithio. Gret. Os ti'n moyn, ti'n gallu symud trwy'r gwahanol lefelau. Ni'n gwneud cwpl ar y ben glin. Dal symud o ochr i ochr. Ti'n gallu hefyd defnyddio'r llawr yn erbyn y wal a nôl. Mwyaf caled chi'n bwrw fe, mwyaf cyflym chi'n nôl ato chi. Ar un olaf, ni'n mynd i wneud
adeiladu lan ac mynd o un llaw i'r llaw arall. Mae'n i ddechrau gyda un llaw a dal gyda'r dwy law. Un mewn i'r dwy. Un mewn i'r dwy. Fel sy'n dod yn fwy hyderus, allwch chi fynd un mewn i'r fraich arall. Unwaith to, allwch chi ddefnyddio y gwahanol lefelau, allwch chi hefyd defnyddio llaw. Ni'n symud mlaen i'r 8 gweithgaredd nesaf. A i ddechrau, ni'n mynd i fod yn gwneud squat. Felly, gyda squat, ni jyst yn cadw'n coesau ni, jyst ychydig yn fwy llydan na eich ysgwyddau chi. Chi'n mynd i fynd lawr, fydd gyda ni'r bêl tro hyn, a pan chi'n cyrraedd y top, chi jyst yn mynd i taflu a dal. Iawn? Os oes well ydych chi dechrau heb y taflu, allwch chi fynd lawr a lan. Lawr a lan. Allwch chi hyd yn oed mynd lawr gyda'r bêl, wedyn lan. A beth ni'n adeiladu lan at yw squat, taflu, dal. Mae'n bod e? Nawr te, newn ni ddechrau arni. Byddai'n siarad chi trwy'r gweddill fel byddwn ni yn mynd lan. So, coesau, ddim yn fod, ffyr, lawr, a lan os chi moyn, neu fel mae Cleo wneud. Lawr yn araf, taflu lan. Good. Cwpl arall. Da iawn. Good. Ar un nesaf. Tebyg i'r plank gyda ni trwy diwetha. Fel chi wedi gweld, fi wedi newid y bêl a fel bod ni'n gallu symud hwn nôl ymlaen. Felly, nôl i'r plank a symud y bêl o un llaw i'r llaw arall. To, os ydych chi'n teimlo'n ddewr fel oedd Cleo gynnau, allwch chi trial fynd amdani fel hyn. Ond fi fynd i fynd nôl i wneud hyn. Iawn, unwaith to, allwch chi hyd yn oed mynd nôl i wneud fel o'n i gynnau os ydych chi eisiau. Da iawn. Ar un nesaf, nawr te. Ni'n mynd i fod yn gweithio ar y llaw dde a'r llaw chwith. Bwysig bod ni'n datblygu sgiliau ar y ddwy ochr. Bwmso. Ni'n mynd i fynd lawr y pengliniau. Mae Cleo mynd i fynd lawr bach fwy. Gobeithio. Da iawn. A nôl lan. A nôl lawr. Jyst yn defnyddio un ochr y corff. Da iawn. Felly os chi wedi dechrau gyda'r llaw dde, wneud yr un peth nawr gyda'r llaw chwith. Nawr, mae fe'n naturiol bod chi'n mynd i gael un ochr sydd yn gryfach na'r llall. Mae'n bwysig hefyd bod ni'n ymarfer y ddwy ochr. Felly fi wna'r y llaw chwith o hyn. Bydd rhai nhw chi'n gallu gwneud fel mae Cleo wneud. Bydd rhai nhw chi falle ddim mor flexible â ni a byddwch chi'n gwneud rhywbeth tebyg beth byddai wneud. Jyst mynd nôl lawr i'r pengliniau, jyst defnyddio un ochr a gweithio'n ffordd nôl lan un tra. Ar un nesaf, tebyg i beth oedd gyda ni gynnau, ni'n mynd i fynd am bwmso'r bêl ond yn isel nôl ymlaen. A os oes rhain o chi eisiau trial, ni'n mynd i fynd rhwng y coesau, cario ymlaen i bwmso. Fel ni'n dweud, ni'n mynd nôl ymlaen, hwn sy'n bwysig bod ni'n gallu trio wneud hwn i ddechrau. Da iawn. Nawr te, y tair ola, ni'n mynd i defnyddio y wal. Allwch chi'n gwneud hwn ar y pengliniau, allwch chi'n gwneud e'n eistedd lawr, neu allwch chi'n gwneud e os oes wal digon mowr ydych chi yn sefyll lan. Allwch chi'n mynd lan a lawr. Ar un nesaf, ni'n mynd i fod yn taflu o'r ochr, felly o un ochr i'r ochr arall. Dwy law, un ochr i'r ochr arall. Unwaith to, allwch chi'n gwneud e ar y pengliniau. Un ochr, symud y corff hefyd. Chi'n gwneud fel mae Cleo wneud mewn squat. Allwch chi fynd lawr ar y penôl. Cwpl opsiynau gyda chi fyna. A'r un ola ni'n mynd i wneud, ni'n mynd i daflu gyda un llaw, dal gyda'r ddwy law, neu chi'n gallu mynd o un ochr i'r llall gyda un llaw. Barod Cleo? Un llaw, dal gyda'r ddwy law. Da iawn, dangos ochr arall hefyd, good. A wedyn falle un llaw i un llaw.
Diolch am wylio a chymeryd rhan. Nawr mae'n rili bwysig dros yr wythnosau nesaf bod ni yn gwneud ymdrech i gadw'n ffit, cadw'n heini, mas yn wac yn briliant, allwch chi mas am run fach falle gyda chi ennill chi, allwch chi gerdded y ci, ond mae fe hefyd yn bwysig bod ni'n aros ar ben y sgiliau, bod ni'n cael digon o ymarfer sgiliau. Dyma rhai syniadau chi, mi'n siŵr bod gyda chi rhai syniadau eraill. Cael digon o ymarfer nawr wythnos hyn, a byddwn ni'n ôl da chi wythnos nesaf gyda fideo bach arall. Sef yn cyntaf.